Ассаламу Ӏалайкум, мехкахой! Моаршал да шуга. Тахан тха вӀашагӀкхетар да тха укх телестуде. Вай мехка тӀехьарча хана чухь, укх мархий бетта хьахиннача хана чухь даьржа долаш дола зуламаш дувца, зуламаш даржар фу бахьанца да? Нах шоайла вӀаши Ӏехаза балар, нах шоайла сабаре ца хилар, нах шоайла кӀеззига мара кӀаьда ца хилар, тӀаккха зуламаш даьржача метте кхы а дукха долаш дола хӀама хьалоацаш, гаргалонаш эгӀаш, наха дӀа-хьа баха йиш йоацаш, дукха, дукха балаш хул цу зулама тӀагӀолла да. Зулам яхаш дола хӀама наькъа водаш волча сага хьахила йиш йолаш да из, гаргара наха юкъе хила йиш йолаш да из, деша вагӀача сага хьахила йиш йолаш да из. ХӀанз даьржа долаш дола зуламаш масса болаш бола нах чу а лоацаш, мехка баха нах а, юрта баха нах а, цхьаккха саг, со-м юстара вар, ер-м са бала боацаш хӀама дар аьнна хетар йиш йоацаш, иштта даьржа зуламаш да, ма дарра аьлча, тӀаккха наьха-м Ӏамал е, шоай Даьла хьоахаве, иштта шоай сагӀа доаккхачо сагӀа даккха хьакхаьча йолаш яха, дукха йолаш яха, тахан наха иштта цу хӀаман уйла еш, фуд хьо ер, малад хьо ер яхаш, укх зуламашта уйла яла мара боацаш, дӀатӀабаьнна латташ цхьацца зуламаш да вай мехка хьахинна. ТӀаккха хьахозаш дола хӀамаш ирча хӀамаш да, кӀезига хӀама тӀагӀолла да хьахинна хӀамаш да. Укх дунен чу валла саго къаьстта йиш йоацаш, иштта шоайла вӀаши сел чӀоагӀа Ӏехаза бала йиш йоацаш дола бахьанаш да, зуламаш хьахинна долаш дола бахьанаш. Вайна хьамсара ва хӀара волаш вола вай вахархой. ТӀаккха тахан вайна моллагӀа хӀама хьахинначул тӀехьагӀа вай чӀоагӀа хьамсара, вай коа юкъе чухьу вай моллагӀа долаш дола хӀама. Хьал кхыча юрта хинна дале, вайна цхьа цӀена юкъе хьахинна санна хет моллагӀа долаш дола хатар, кхалсага из хинна дале, бера хинна дале, маӀача сага хинна дале, тӀаккха вай чӀоагӀа къаман Ӏаткъаш да зуламаш яхаш дола хӀамаш, хӀана аьлча гаргалонаш йохк вайна юкъе, цу гаргалонашта тӀагӀолла да зулам хиннача метте дӀа-хьа дот из, тӀаккха гаргарча наха латт из, цхьацца бахьанаш тӀагӀолла да зулам дӀа-хьа даржа моттигаш дукха хул вайцига. ТӀаккха вай цхьа иштта юстара даьнна Ӏоховш, ер-м са бала боацаш хӀама дар яхаш дегӀа къам дац вай дар, массахана, масса долча хӀаман бала болаш, цхьа иштта уйла еш хьадаьхкад вай, тӀаккха вайна таханарча дийнахьа зуламаш даржаш латташ хилар, наха юкъе хьакхаштало хилар, шоайла вӀаши Ӏехазло хилар, из чӀоагӀа Ӏаткъаш да вай къаман. Аз тахан из хӀама дувца, психологаша яхачох, боккхагӀчар яхачох, дийшача наха яхачох, тахан цу хӀамах долаш дола дарба малагӀа да, фу бахьанца уж хьахулаш да, уж хӀамаш тахан укхаза дувцаргда вай. ХӀанз эггара хьалхара долаш дола дош долийтаргда вай укхаза дийшача наха. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам. Со Султыгнаькъан Салмани Мухьаммад-Башир ва, Экшен-Юртара рузбан маьждигера имам ва со. Арахьарча бувзамани, къаман политикеи, зарпани, кепани йолча министерстве болхло ва со вай паччахьалкхера. ТӀаккха. ХӀанз тахан Ӏа ма аллара, Мухьаммад, вайна юкъе латташ долаш дола хьал массанена ховш да-кх, вайна хьатӀабенар фарз мархий бутт болга. ХӀама фарз мархий бетта, уж хилча, хӀанз уж мо хулаш дола цхьацца хатараш, ирча хӀама даьлча, чӀоагӀа Ӏаткъаш хул къаман. Вай къаман, вай наха, боккхагӀчарна, зӀамигачарна геттара чӀоагӀа Ӏаткъаш хул из, бакъда. Из Ӏаткъамаш наха хургбоацаш, нах чӀоагӀа кийчбала безар. Из кийчбалар дукха хана денз хьадоагӀаш да из, цхьан дийнахьа, шин дийнахьа, цхьан шера хулаш дац из. ЗӀамига волча хана денз, агачара воагӀача хана денз, цу бера дала дезаш дола хӀама дӀа а луш, цунна бе безаш бола хьехам дӀа а беш, цунна кхача бала безача тайпара кхача дӀа а луш, из саг хьавоаккха, хьалкхеваь, хьаэттачул тӀехьагӀа хургдац аьнна хеташ долаш дола хӀамаш хийла вай мехка легаш латт. Васхан волча Дала хӀанз мархий бутт дӀаболабенна дукха ха яц, дукха ха еце, цхьацца ирча хӀамаш хозаш моттиг нийслу-кх вайна, чӀоагӀа хьашт доацаш. ДӀахо йолаш йолча хана, юхе бисса болча мархий беттана, уж цу мо долча хӀаман Дала лорадолда вай къам а, иштта кхыдолаш дола бусалба къамаш а. Башир, хӀанз Ӏа ма аьлари, зӀамига волча хана кӀезига хьехар дӀа а луш, цунна хьалкхеве веза дезалхо аьнна. Уж даггара уж хьалкхебеш болаш а яхаш, корзагӀваьле, е цхьа иштта хьаькъала дӀавахаш санна, хьаькъала тувлавенна санна ма дой уж цхьацца дола зуламаш хӀанз тӀехьарча хана даьржа долаш дола. Мел иман чу бале, хьабоагӀаш ба дай дика бале, хьалкхевар дика хинна дале, благополучная семья оале вай, цу чу хьалкхийна вале, из саг хьона дагадоацаш волаш вола саг ва, дӀабӀарахьежа куц-сибат долаш, бокъонца цхьа валла укх сагагара-м карагӀдала йиш йолаш дац из хӀама аьнна хьона хеттал да хӀанз хьа бӀаргагуш латташ долаш дола зуламаш. ТӀаккха мишта хул из тӀаккха? ТӀаккха юха хӀанз цунах лаьцача Даьла Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: «إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وصفدت الشياطين». Мархий бутт хьатӀабеначул тӀехьагӀа ялсмален наӀараш хьаелла шоана. ЖожагӀатен наӀараш дӀакъовла шоана, шайтӀаш зӀанараш теха, гӀабаш теха дӀадехк шоана. ТӀаккха цун маӀан, Ӏаламнаха чӀоагӀа кӀоарга маӀан долаш хьадис да из, Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха хӀанз цхьа иштта лоацца вай аьлча цунах аргдар фуд? Ер мархий бутт хьатӀабеначул тӀехьагӀа цӀенача нигатаца, Даьла духьа Ӏамал еш, хьай бусалба вешийна новкъостал деш, маьл баккха чӀоагӀа дика паргӀато йолаш бутт ба ер. А хьогара ца ховш даьнна долаш дола гӀалат дий, да, цхьацца хьо мел чӀоагӀа лоралой, цхьацца гӀалат доалл-кх, из ца ховш даьнна долаш дола гӀалат бахьан долаш хьона цунах жожагӀатен цӀи язъергйоацаш, из ниӀ дӀакъайла латт. Бакъда, хьо хьай лоӀаме а волаш, айхьа леладар яхар фуд ховш бокъонца хьа, зулам хьо хьадеш вале, тӀаккха бехк хьайна болалба Ӏа, йоах, хӀана аьлча шайтӀа бехк ма болалба Ӏа. ШайтӀо корзагӀваьккха вар со, Даьла наӀалт хилда иблиса, аьнна. Цу иблисо корзагӀваьккха со аьле, укх мархий бетта доагӀаш дац из. Нагахьа санна укх мархий бетта оаш зулам даь дале, ирча зулам, ирча хӀама шугара даьнна дале, из бехк шоашта болалба оаш, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, из шуга шоашкара да. ТӀаккха ер мархий бутт, цхьа аларах тара, иштта из хоза сибат долаш, дувцар яхар фуд ховш, хьабувцар цӀена мотт болаш, Даьллахьа, ма эздий саг ва-кх ер аьле нийслу, болаш волча сагагара цхьацца гӀалат нийслу. Из цунгара гӀалат даьннад аьнна, шоллагӀа вола саг цунга хьежжа хила ца гӀерташ, хӀама дергдац, ер мархий бутт ба аьнна, сабар деш из нагахьа санна хуле, тӀаккха цу хатарах, цу ирча хӀамах саг лоралургва аьнна хет сона. Беза бутт ба ер. Укх беза бетта вай хьурмат де ховш ца хуле, Дала хьайна хьаденна долаш долча ниӀмата хам бе ца ховш волаш вола саг ва хьо. Хьажал, дукха ха яц вайна Раджаб бутт хинна. Из Раджаб бутт шахӀрул-хьарам яхаш бола бутт ба из. Шийна чу хьо зулам, къа долаш дола, во хӀама де хьарам даь болаш бола бутт ба из. Цу бетта чухь из бутт лора а баь, цу бетта чухь ший дегӀ лора а даь, ший дегӀа анализ яь, тӀаккха цул тӀехьагӀа ШаӀбан бутт хьатӀабеначул тӀехьагӀа, цу ШаӀбан бутт чухь бетта Ӏамал ярца, марха кхабарца, кхыдолаш дола сагӀа даларца, иштта наха новкъосталарца, дӀахо из бутт баца ца болташ, ший лорабаь болаш бола шахӀрул Раджаб бутт баца ца болташ, цу ШаӀбан бетта чухь дӀахо ший дегӀ лорадаь, укх мархий бетта чухь хьачувена волаш вола саг вий, цунгара дала йиш йоацаш дола хӀамаш да, уж вай дувцаш дола ирча хӀамаш, Дала лорадолда вай царех. ХӀанз вай мехка, яхаш, тӀехьарча хана даьнна да-кх из хӀама, белгала хӀара иштта мархий бетта цхьацца зуламаш даржа, даже укх мехка валлахӀи хоза доацаш тайпара зуламаш даржа вай хӀара бетта, хӀара шера боагӀаш болча мархий бетта чухь. ТӀаккха хӀанз зувш дар фуд, тӀехьарча деношка, яхаш, тахан хьо тика тӀа вахача, хьо наха юкъе машенаца хьо араваьлча, масса волаш вола саг цхьа бӀаргаш тӀалекхаш, цхьа корзагӀа баьнна болаш, цхьа эгӀаз ухаш болаш. Фу даьд хьо аьнна, кхаь-диъ сахьата мецал тӀаяйташ, ежам кхы а боагӀа, чӀоагӀа бух болаш, ма хам бе аьнна хеташ, цхьа чӀоагӀа цхьа беха кхесташ ба-кх нах, цхьаболаш бола нах бий, цхьа бокъонца хет хьона, ер-м Даьла духьа йий хьо лелар, ер-м цхьа бокъонца, е Даьла духьа леладеш дола хӀама, ер-м бокъонца цхьа эгӀаздаха, ер маьл тӀара даьккха, ер бокъонца зулам тӀа даьккха, цхьа иштта наькъа йолаш, моаршал лора ца еш, нахацара къизал дӀа а яьккха, цхьа иштта моттиг ца лелаеш, хӀанз бокъонца цхьа вукх къа тӀадаьккха долаш санна хул-кх вай цхьадолаш дола хӀама дий. Е эггара вай сабаре хила дезаш йола хан чухь геттара корзагӀа доал вай, цхьа геттара корзагӀа даьнна вай саха хьаде дезаш дола хӀама геттара сабар хиле, цхьа иштта маьрша дале дӀадолхаш хул вай цхьадолаш дола хӀама. ХӀанз вай нах сол чӀоагӀа цхьа из хьаькъалца дувзаденна долаш дола хӀама, хӀанз психологага дувцаргдар вай из, тахан мишта кхетаде дезаш да сага из оамал, уж хила езаш тайпара ца хилар. Мадина Дударова я со, психолог-эксперт. Тахан вай республике кхычахьа да аьнна хет сона из конфликт яхаш дола хӀамаш дий. Глобальни тема йолаш, халахетараш латташ, хатараш латташ додаш да. Из конфликт яхар ше фуд, сага ше яхачох цхьаццадолча хана, цу моментах туллуш а психологически равновесие йохаеш, саг вохавеш да из. Но бакъда из конфликт хилалехьа сага агрессия яха хӀама накапливаться ду цу сага. Американски психологаша аьннад, агрессия, агрессивность йолаш вола саг вид поведения я йоах из. Но противоположный саг вий, цунна зе деш. А немецки психологаша аьннад, е из вид поведения, е из акт поведения я, но вокх сага ущерб еш, ранить деш. Из фу яхилга да, уж агрессия, из хьаӀоа ю цу сага, моментальный взрыв хургйолаш чӀоагӀа. Конфликт хилча, любой саг, вай укх мел вагӀараш, конфликт йоацаш вац саг. Также конфликтологаша доказать даьд, саг ваха мел ваха, по всей его жизни цунцани йодаш я уж конфликташ. Это нормальное явление, оал цо. Негативно я, негативно я из. Но саго шийна из воспринимать мишта хар. Психика яхар фуд сага? Примерно со тахан субъект я, примерно хьо, Мухьаммад, объект вий, со субъект, аз хьона отражаться мишта ду на объект, объективный мир отдаваясь. И из объективный миро сона юха отражаться мишта ду. То есть взаимоотношения яхар да из. Саго шийна осознанно, неосознанно яхаш хӀамаш да, цо воспринимать мел ду. Любой халахетар хьаэккхе, гаргара сагацани хул, цӀагӀа хул, мар-сесага юкъе хул халахетар, лоалахошцани хул. ЦаӀ хьаькъал долаш вар нийсвелча, цо цхьа кӀезига ах ког юха тӀехьашка баьккха а баьнна, цун эхь хила хулаш хӀама дац из, даже с точки зрения психологии. Опять же, эрсий меттала аргдар аз из, ошибается каждый, оал. Признаёт ошибки мудрый, просит прощения сильный. ЧӀоагӀа аьнна дешаш да из, вайнаьха Ӏаьдала из перевод дича. Из мо долаш дола хӀамах, цунах придерживаться деш, лелача дика да. Но тем не менее, кхы саг виъ дакъа векъалу из, тхьовра аз укх чу алар морге, флегматик, холерик, сангвиник и меланхолик яхаш ва из. Холерик яха саг вий, из ва, из тхьовра аз ма аллара, немецкий психологаша аьннар, хьаӀоаду цо ше мел долаш дола хӀама, и в одночасье взорваться ду цо. Цхьаькха ва йиъ тайпара декъалуш ба уж нах, уж халахетараш а, агрессивни йолаш а цу моментах. Уж мишта ба аьлча, паровой каток яхаш ба цаӀ уж. ШоллагӀбараш ба маска, саг при маске яхаш ва. КхоалагӀбараш ба взрывной человек. И биълагӀбараш хул неопределённые, вот, более цхьа иштта хулий, иштта хӀанз лоацца а дар аз, Мухьаммад, царех лаьца, из паровой каток яхаш ва сагацани конфликт нийслой, бе дац из моллагӀа бытовой из яле, балха из дале, дий, из нийсвелча саг цӀогӀа тӀахьекхаш иштта хьона хулий, отпустить пар, аьле оал. Цу сагага из пар отпустить дайта деза. Цул тӀехьашка кӀезига шорттига из хьааьнна ма ваьллинге хьай точки зрения, хьайна хеташ дар бакъдар дӀаала деза цу сагага. ШоллагӀвар ва из маска яхар, снайперы аьле оал царех, кхы уж да роль играть деш бола нах мишта хул? Цхьацца болча хана саг бег воаккхаш, тарлу из мо дола хӀамаш нийслуш хул. Цу моча наха, цкъа шозза аьлча, из ца хой, конкретно ала деза цу сагага хьона фу деза, мичахьа кхача воалл хьо. То есть вешта эрсий меттала аьлча, сорвать маску с лица яхар да из. Цу сага тӀаккха шийна эхь хетам хул. Взрывной человек яхар кхоалагӀдар да, цунна из, по сути, во саг хилац из, цхьа геттара ираз дайна саг вац из, но бер санна саг ва из. Бер мишта хул вайна, кӀезига конфет дац елча, мух йоагӀий, когаш Ӏобийттий, дӀавахий, цхьа 5-10 минот ма яьннге юха ше хьатӀадей, хьастале из базар хул. Из санна саг ва из. Цу моча примерно хьакимацани болх беш из саг вале, цу мо во халахетар хӀама нийсденнача метте, приказном тоне аьлча, цу саго хӀама дӀатӀаэцаргдац. Просто кӀезига-дукха хьаькъал долаш аьлча, Даьллахьа, хьо кхоана ханнахьа балха хьавеча бакъахьа хетар сона. Даьллахьа, е болх вай шинне, хьайна ца ховр Ӏа хьаоале, сайна ца ховр аз хьога дӀааьлча, нийса хилча, чӀоагӀа бакъахьа хетар сона аьлча, укх хьакима цунах хила зе дац, дикадар мара. Но ам бакъда, кхозза-диъазза цу саго цунга дӀааьнначул тӀехьагӀа из саг метта воагӀаш ца хуле, тӀаккха уже конкретно ала мегаргда, хьажал, хьанехк. Хьо ер тахан аз дӀа ма аьннадарий хьога, е кхоана объяснительни язъе, е выговор я хьона, е кхыдар да хьона аьнна, тӀаккха из саг кхеравенна юхавала тарлу. И кхо яр аз аьннар. И из последний яр е, более меланхолик яхаш нах бий, царна придержанный хул уж нах. Ординарный, неординарный яхаш из ду цар, бе долаш, бе доацаш леладеш хӀама. Цу моча шоашта до конца шоашта фу деза хац. Бывает вот осознанность, неосознанность яхаш санна хӀама хул. Вот цу хьисапе аьнна хет сона. Тхьовра Даьла Элча волча заман чухь, صلى الله عليه وسلم, пайхамар волча цхьа арабе вера йоах. ТӀаккха фуд-малад хаттар даьчул тӀехьагӀа, Ӏалела аьнна кадар из йоах, нах чӀоагӀа талхаб бен, чӀоагӀа нах сий доацаш баьннаб бен, иштта да, вешта аьнна геттара кадар йоах цхьа арабе. Массанена хезад из. Бакълув хьо, аьлар йоах, нийса да Ӏа яхар, бакъда. Ӏа яхар бакъда, аьнна, аьлар йоах, дӀавахийтар йоах Даьла Элчано из. ТӀаккха да цхьа ха яьннача хана, цхьа ши-кхо ди дале, кӀира дале, ха яьнначул тӀехьагӀа цхьаькха Ӏарбе вера йоах Даьла Элча волча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Из волча веначул тӀехьагӀа фуд, малад арахьа да, керта хӀама фуд аьнна Даьла Элчано хаьттача, нах чӀоагӀа динах тоабеннаб вайна, аьлар йоах. Нах чӀоагӀа дика ба, чӀоагӀа Ӏимерза ба, бакълув хьо, аьлар йоах Даьла Элчано, нийса да Ӏа яхар, нах чӀоагӀа тоабеннаб, нийса да Ӏа яхар бакъ, йоах. ТӀаккха из дӀавахачул тӀехьагӀа пайхамара асхьабаша, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хаьттар йоах Даьла Элчанга: «Я РасулаллахӀ, цу хьалха арабечунга бакълув хьо ма аьлар Ӏа, цо нах талхаб аьлча, хӀанз нах тоабеннаб аьлча, бакълув хьо ма аьлар Ӏа, мишта кхетаде деза, из кхетам бац тхона цунах», аьнна аьлча, Даьла Элчано аьлар йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, из саг хьалха хинна вена хинна вола Ӏарби, духхьал воча нахаца, сий доацача нахаца, царна юкъе мара кхы вацар из, уж мара кхы бӀаргагацар цунна. Из бахьан долаш хьо бакълув, аьлар аз цунга. Е хӀанз хьавена волаш вола саг хьалха ше во а хинна, цул тӀехьагӀа тоавенна, во мел долаш дола хӀама шийх дӀа а даьккха, дикагӀа болча нахаца къамаьл деш, царца Ӏеш хилара, цунна дика бараш мара кхы бӀаргагуц, из бахьан долаш берригаш нах тоабеннаб аьнна хет цунна. Из бахьанца цунна бакълув хьо, аьлар аз, йоах. ТӀаккха хӀанз из Хумаддина из яхача тайпара, уж нах разный категори хилар дий, разный тоабаш я-кх уж категори яхар. Цо хьабелгалдоаккх. ТӀаккха из хӀанз тӀехьара волаш ва, хӀанз уж хьалха хиннараш бараш бий, цаӀ, шиъ, кхоъ белгалваьккхар-кх. Уж кхоъ сов адамашта юкъе сов кхераме бац уж, из виълагӀа йолаш тоаба вар санна. Из виълагӀа вар мала ва, волча хана новкъа воацаш, дӀавахача цунах сагот ца деш вар ва. Цунгара хьона дунен тӀа дагадоацаш долаш дола хӀама дагадала тарлу, хӀана аьлча, моллагӀча оагӀорахьа дӀа-хьа озаве тарлу из. Уж морг болаш бола нах а лорабе беза. Хадда хӀама доацаш хилар. Хадда хӀама доацаш. ХӀанз тахан вай лелаш яхаш, вайна бӀаргагургда-кх из, валлахӀи, иштта цхьа гӀалат гуц аьнна хеташ вола саггара гӀалат даьннад аьле, цхьа геттара чӀоагӀа гӀалат даьннад аьле, цхьа. ВаллахӀи, вайна хеза доацаш да, хӀанз хьайна вай боккхагӀа бараш ба-кх из, хӀанз хулаш латташ да хатараш, хӀамаш хьахезача тӀехьа ца лоалаш, давлени уйлаш хьалхашкахулаш больнице нах ба вайна, хӀанз хулаш латта хатараш хьахезачул тӀехьагӀа. ХӀана аьлча цар заман чухь хиннадац уж, цу хана чухь хозаш хиннадац уж, хӀанз хоза ма хозий моллагӀа долаш да хӀама. ХӀанз из доаржадара долаш да гӀулакх аьлча, яхар даггара из дӀа-хьа доаржадеча хана чухь интернете, социальни сеташка массанахьа цу хӀамо кхы а чӀоагӀа ду аьнна хет сона зулам, хӀана аьлча из зуламе вагӀаш ва-кх хьо массахана а, цхьа иштта оале, хӀанз фу хургда хьо яхаш вагӀаш ва-кх хьо, из гӀалат цхьаннега хьадала дезаш санна, дӀа масал оттае хьо цох, ях аз-м наха. Тахан социальни сеташка массанахьа Ӏо ма кхувсий уж зуламаш. ДӀа наха масал хул хургда-кх цох, уж зулам дӀахо хьаде безам болча. Нагахьа санна зулам де безам болаш из вале, хӀанз вай мехка латташ дола зуламаш. Цхьанне из зулам хьадаьчул тӀехьагӀа 30 саго, 100 саго, 1000 саго из Ӏочукхессачул тӀехьагӀа кхы а доккха долаш да зулам дӀадоаржадеш, дӀадоаржадеш. ТӀаккха цу юкъе дода, дукха бакъдоацар дода, харцдар дода, валлахӀи, хила йиш йоацаш дола хӀамаш долх. ТӀаккха из дӀахо, из мел долаш дола хӀама вай мехкара дӀаарадаьле, цхьа иштта дӀаотт-кх из, еррига Россе паччахьалкхен ха а ховш, цӀихеза хул-кх из хӀама, хилац. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Со Матенаькъан Мухьаммад ва, гӀалгӀай мехкда волча дина гӀулакха урхаллин эксперт. Аз фу аргдар аьлча, Мухьаммад, тахан цу хьакъехьа, хӀанз Ӏа аьннача къамаьлах хоттаденна аргдар аз, кхоане яхаш хӀама яций, кхоане яхаш ха я. ТӀаккха тахан оамал, из кегий нах тахан мишта ба аьлча, уж нах Ӏомабаьраш вай да. ХьалхагӀа вай зӀамагӀа долча хана, вай бера хана долча хана, хӀанз вай цул боккхагӀа бараш бакъ укх чу хьона шуга хаьттача, шоай хьал, шоай вахара никъ мишта хиннаб оаш уйла йича, тахан кегийча наьха вахара никъи шун а, тха а вахара никъ башха хиннаб, хиннаб беций? Тахан дий хьона кегийча наьха атта деза хӀама. Тхьовра дий хьона къахьегаш бар-кх бецарий нах. Кхай долчо кхай леладора, доахан долчо доахан леладора, балха вар балха хулар, деша вагӀар деша хулар, дӀахо дий хьона мукъа волча сага дий хьона белхашка водар, даь-наьна новкъостал леладора. ХӀаманга хьожаш занят вар-кх саг. ТӀаккха хьадоагӀаш дола хӀама кӀезига дале, цу хьадоагӀача хӀамах дий хьона кхоачам беш, ше лелабеш болча къахьегама доккхал деш, хьадоагӀар мишта тайпара дале а. ТӀаккха тахан дий хьона кегий нах кӀезига кхыча тайпара ба, зама хувцале, заманга хьежжа да из. Из оамал дий хьона царна дӀаеннараш, тахан дӀалуш доахкараш вай да. ТӀаккха уж вай дий хьона тахан вай хӀанз тхоай балха гӀолла дий хьона школашка, вузашка, цхьацца кегийча нахаца общаться ду оаха. ДӀахо ухаш дий хьона кегийча наьха оамал хьо хьажача, чӀоагӀа дий хьона чоалхане кегийча наьха оамал. Хьо кхетаргвоацаш. ЧӀоагӀа тамашийна ба кагий нах. ХӀаман бала боацараш ба. Дукха ба вай тахан безразличие оал цох эрсий меттала. Цхьаккха хӀаман бала боацаш. Е дий хьона ший цӀенна бала боацаш, ший сина бала боацаш, къаман бала боацаш, деша вагӀаш, цу ший дешарца бала боацаш. Цу ший деша хьавенилга мара, ше малагӀа лоархӀам болаш, малагӀа гӀулакх дахьаш, малагӀа никъ болаш ше венав. Цун уйла хьавенав из, дӀа Ӏийна дий, хьааралоалаш бола етт, хьааралоалаш дола бежан. Сенна додаш да хьо из илмача цу бежано, вей? Цун уйла фу я, ший да аьлча дӀадахар, са чудоаладеш чудар. Иштта хила йиш йолаш вац адам, Дала дий хьона, адам саг сий долаш кхеллав. «ولقد كرمنا بني آدم», йоах Дала. Адама тӀехьа сий даьд Аз, йоах Дала. Кераста а, бусалба а аьнна доацаш. Адам Дала ше мел кхеллача халкъа сий долаш кхеллад. ТӀаккха иштта сий долаш кхелла долаш дола адам цу лагӀа тӀа дий хьона тахан дӀаотта йиш йолаш дац. Вай, бакъдар аьлча, сона дукхагӀа тахан дай-ноаной. Вай тахан дай-ноаной да-кх, деций? Дай-ноаной дий хьона мело, цар кӀоадо. Хетта сона дукхагӀа, хӀана аьлча, оаха лелабеш белхагахьа, школашка, вузашка, аз аларах тара, тахан тхо дӀа-хьа дахача, тхона хьагуш латташ да-кх из. Хьо дий хьона класс, аудитори хьагулъяь школашка, хьо къамаьл дувц аьнна, цу президиуме хьо Ӏохайша, кхо-виъ саг, чу боккхий нах багӀаш хул, чу дийша нах багӀаш хул, чу хьакимаш багӀаш, Ӏаьдала болхлой багӀаш хул чу. Виъ миӀинге дий хьона, виъ хоахо оттаваь, хӀара мугӀарашта юкъе дий хьона, уж царга гӀарц яйта, царга ладувгӀийта нах лелабеш хул-кх. Саг иштта хила йиш йолаш мича ва? Цу метте дий хьона, масала, цу школера бераш дий уж, цига хьабаьхка болаш бола нах, дийша нах уж бале, Ӏаьдала болхлой уж бале, хьакимаш уж бале, боккхий нах уж бале, моллагӀа цар ханнар, цар нийсхархой уж бале, хьаьший ба-кх уж. ТӀаккха цу берашта хьийха хилча, воккхагӀвар лерхӀа везилга, балха тӀа болаш бола наьха сий де дезилга, хьакимий сий де дезилга балха тӀа болаш бола нах, Ӏаьдала болхлой лархӀа безилга, значит, бокъо лораеш бола дий хьона нах ба уж. Дийша наьха сий де дезилга, царна хьийха хилча, хьаьший, хьа ханнар, хьа зӀамагӀа из вале, хьаьша лерхӀа везаш ва-кх хьо. Хьо зӀамагӀа из вале, хьо зӀамагӀа из вале, хьо волча хьачувена волаш вола хьаьша, цунна ура этта, из магӀа ваьккха, цунна гӀулакх де дезаш ва хьо. Из хӀама, из гӀулакх, из оамал дий хьона, бусалба дина оамал я из, вай къаман Ӏадатах хоттаденна хиннад из, дилла, валлахӀи, вай иман диллалехь денз сахь. Из оамал дий хьона, царна дӀа ца хьехилга из ца хилча, хила йиш йолаш дац из. Вайнаьха дий хьона, кераста мотт ца ховш, даь-наьна беро наӀаро яха цӀокъа Ӏомадаьд. Из цӀокъа мара кхы хӀама ца ховш да цхьабола нах, тахан кагий нах. Дика бараш ба, хьаькъале бараш ба, эздий бараш ба. ХӀаьта из эздий вар цо дий хьона, чоалхабаьнначар, цу галбаьнначар дий хьона, шоаш шоайга дӀатоха. Хьо къамаьл дувцаш вах, уж къамаьл дувцаш бах. Комеди мичай из? Хила дий хьона, эгӀазвахе, хьагӀатте, уж бераш дагӀача Ӏовахе Ӏоха везаш нийслу-кх хьо, кхы цар ла ца догӀаш. Да, хьехархой бехке ба хьо ала воалле, хьехархоша фу дергда? ЦӀагӀара дий хьона, из даьккха тур долаш хьавеча. Тахан дий хьона, даьшка, ноаношка, боккхагӀа болча вежарашка, йижарашка, вай воашка, вай къаман боккхагӀчарга, моллагӀа воккхагӀа вале, шу мара воккхагӀа веце, царга дий хьона дехар хургдар са, мело, мело ма е аьнна. Ший дезалгахьа мело ма е, ший гаргарча нахагахьа мело ма е, ший лоалахошкахьа мело ма е. МоллагӀа ара цига наькъа тӀа базар тӀа дале, наькъа тӀа дале, парке дале, бераш уж дале, кагий нах уж бале, харцахьа хӀама деш бохкаш хилча, царех бехк баккха беза. Тхьовра воккха саг воагӀаш бӀаргавайча дий хьона, ловзаш доахкаш бераш юхасовцар. Тахан хьо дӀавахалац цу метте бераш ловзаш доахкача гӀолла. Хьо воагӀе хац царна. Хьо вайнаьха меттала дӀайистхилча, «Чего тебе надо, дяденька?» яхаш моттигаш я вайнаьха бераш. Из вайнаьха мотт кхетабац цар. ТӀаккха вайнаьха мотт вай царна бицбича. Тахан психолога хургда из. Воккхача даллалца дий хьона, бераш Ӏомабе безар ший даь-наьна мотт ба аьнна. Тахан учёный доказать даьд цхьа хӀама дувцаш. Да. АгагӀара воагӀаш я дий хьона. ЦӀагӀа да-нанас цунна из духьал эрсий мотт Ӏомабе гӀерташ. Эрсий мотт Ӏомабар, английски мотт Ӏомабар, Ӏарбий мотт Ӏомабар дика да. ХӀама хьаӀомадар да из. Кхыча наьха къаман дий хьона культура цар, эхь, гӀулакх цар, йоаллаш йола хоза оамал, дика хӀама хьаэца новкъа дац цар. الحكمة ضالة المؤمن. Дика хӀама бусалба сага дайна хӀама мо да, йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام: «أنى وجدها أخذها». Миччахьа цунна из кодо хьаэцалда цо, йоах. МоллагӀча къамах из доале дика хӀама дика да. Оамал яле да, Ӏилма дале да, кхыдар дале да. Да. Бакъда ший хӀама, ший къаман дух, ший къаман оамал, Ӏадат, ший къаман са лакхагӀа лоаттаде деза сага. Тахан дий хьона гӀалгӀай къам а да вай, бусалба да вай. Е бусалба дин вай лораде дезаш тайпара лорадоре, е вай гӀалгӀай къаман са, укх гӀалгӀай къаман Ӏадаташ, е гӀалгӀай къаман дегӀа оамал лораеш вай тахан дӀадолхаре, е тахан оаш хӀанз Ӏа хьоахадаь хинна долаш дола хатараш мархий бутт хьахилалехь, хьахинначул тӀехьагӀа вайна, валлахӀи, хьалха вайна Даьла дин хӀама дац аьнна гуш латташ да ер хатараш. Наьха рузкъа тӀакхувдар, наьха сийна тӀакхувдар, наьха цӀийна тӀакхувдар. Бусалба дин дий хьона, е сага сий лорадеш, сага дин лорадеш, сага цӀий лорадеш, сага рузкъа лорадеш дин да-кх ер, деций, Башир? Кхувшахьа иман дилла саг вийна волаш вола саг Дала гешт дергдац аьнна моттиг я цун. Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, дий хьона, гешт дергдац, жожагӀате, массахана жожагӀате вала веза аьнна моттиг я цун. Ибн Ӏаббаса, Даьла раьза хилва цунна, из кхувшахьа саг вийна волаш вола саг, из даим жожагӀате вала веза аьнна чӀоагӀо яь я цо, из мо дукха асхьабаш ба цу тӀа барт кхийтта. Дилла дий хьона жожагӀате вала веза аьнна. Кхувшахьа саг вийна волаш вола саг. ТӀаккха шийна рузкъа даккхара духьа, е дош совле бахьанца, шийна цхьа котало яккха дий хьона, сага тӀа мишта ховд. Бусалбачоа, керастачоа, бусалба вар сий долаш ва, бусалба волаш Даьлах кхерар кхы а сий долаш ва. МоллагӀа волаш вола саг кераста, бусалба аьнна доацаш сий долаш ва. Хьайба кхы меттел де дий хьона, бусалба дина из чӀоагӀа латташ да-кх, са доаллаш йолаш йола хӀама хьона зе деш еце, е хьай цхьан пайдана Ӏа цо е хьарам да аьнна. Хьо бусалба маца хул хьо, бусалба хул, бусалба дин Ӏа леладеш хилча. ГӀалгӀа маца хул хьо. ГӀалгӀай къаман хоза гӀулакх, цар оамал, цар эздел, цар дин, цар са хьа хилча, тӀаккха мара хилац хьо гӀалгӀа. ТӀаккха тахан вай кагийча наха дий хьона дехар дергдар аз. Зехьа ха ма йой аьнна. Харцахьа малаш ца ховш болча наха дӀа ма деттале. Хье хьайца деша вагӀаш студент вале, хьайца балха из вале, из во хӀама хьадеш волаш вола саг вий, къоалде из воале, наха пайда доацаш из дувца воале, тхьовра Ӏа йийца йолаш йола роликаш WhatsApp чу дӀа-хьа тесса из воале, цу сагага: «ХӀей, къонах, ер хӀама харцахьа да хьона, ер хӀама эздий дац хьона, ер хӀама хоза дац хьона, ер хӀама хьарам да хьона. Ма де ер хӀама». Ший болх лард хьабеш веце, ер болх хьа ца бой Дала хоаттаргда хьога, ер болх хьабе лард. ХӀама доаржадеш из воале, во хӀама. Ер хӀама ма доаржаде, ер хӀама харцахьа да хьона, укхунна зулам дергда хьона, аьнна, хьехар дӀа а деш, цу сага дий хьона кулг хьалоацаш хила веза, во хӀама де вола саг вий, сагӀа дала, къонах, ер хӀама де йиш яц аьнна, кулг хьалоацаш хила веза из. ТӀаккха хьо хье волча тоабан юкъе, хье волча хьай команда юкъе, хье волча дий хьона балхара тоаба яле, деша ягӀаш йола тоаба яле, моллагӀа наькъа тӀа водаш автобус дийца ван хул хьо. Цу наха юкъе дий хьона кӀира мо хила веза саг, шийгара дий хьона дика дӀадоалаш, шийгара дий хьона беркат дӀадоалаш, шийгара дий хьона сердал дӀалуш наха. Наха дий хьона хьехар дӀадеш, нах дий хьона харц гӀоргбоацаш, царна дий хьона дикадар хьалхадоаккхаш. Такхаш дий хьона Ӏохайна, нагахьа санна хьайна цох зулам дергдале-м, бусалба дина из хьайна зулам ма хилийта йоах, лорале йоах. Вай тахан наькъа тӀа мел авареш хул ховш да вайна, деций? Наькъа тӀа хулаш йола авареш, из сихо бахьанца я. ТӀаккха тхьовра психологаш аьнначох, Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون». Адама тӀехьа еррига гӀалат йоаллаш я шоана, йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ГӀалат болчар дикагӀбараш, шоаш даьча гӀалата дари даь, мукӀарло даь, цох дехке баьнна, из гӀалат кхы юхадергдоацаш чӀоагӀо яьраш ба шоана, йоах. ТӀаккха гӀалат воаллаш ва саг, амма бакъда гӀалаташ тайп-тайпара да, тайп-тайпара да. Ца ховш гӀалат волаш, ховшшехь гӀалат, цкъа, шозза, кхозза. Дилла гӀалат волаш дий хьона, нахах, Даьлах эхь-бехк доацаш, е дий хьона бусалба дина низам лорадеш воацаш, е паччахьалкхен низам лорадеш воацаш, гӀалат бен болаш ба, цу тайпара болаш ба нах, царна по всей строгости закона оалий цох. Цу наха дий хьона тахан зулам хьалеладеш болаш ба нах, цу тайпара зулам хьалеладеш ба нах, шарӀан суд хилча. Уж бохам, бугӀаташ оал царех, бохам лелабеш ба нах ба уж, лаьттан тӀа дий хьона бохам боаржабеш ба нах, нах боабеш, наьха рузкъа хьадоахаш ба нах. Цу наьха дий хьона баш-баш, кулгаш, когаш даьхе, кхаь дийнахьа хьалтӀехьа бахкийта йоахаций? Цул тӀехьа боабе йоах Дала. Дала царна бе хӀана, кхычарна хьехам хургболаш. Кхыбола нах дий хьона, хьакхаш буббоацаш дий хьона, цу мо дола зуламашца. Наьха сий, наьха цӀий, наьха рузкъа боча хургдолаш, лерхӀаме хургдолаш. ТӀаккха тахан дий хьона, укх шарӀан бокъо ма йий укхаза. ШарӀан паччахьалкхе дахаш дац вай. Тахан укх российски законах доагӀаш дола дий хьона таӀазар, йоагӀаш йола наказани, Болх бе-кх бе беза аьнна хет сона, дий. Биологически яхаш хӀамаш я вайна, генаш вложенный хул сагаца цхьана иштта долаш дола хӀама, характер, оамал и темперамент и присущи вайнаха чӀоагӀа. Но эрсий аьдала да аз, тӀаккха вайнаьха аьдала перевод де хьожаргья со цун. Чего можно и надо делать, и чего нельзя делать яхаш хӀамаш да вайна. Тхьовра укхо ма аллара да из. Фу де йиш я, де дезаш да, де йиш йоацаш дола хӀамаш яхаш дола хӀама цу дас-нанас шоай дезалхошка, индивид яхаш из волча хана. То есть 3 шу, 4 шу хьадаьлча мотт хьалебе дола ма лой из бер, сакхетамаш долаш. Цу хана цу бера дӀахьийхача, цу овладара из бер хьадоладелча, цунах дика хетар хургда, с точки зрения психологии да из. ДӀахо школе из дӀа ма вахинге, хьехархоша придерживаться дича цу хӀаман. Что можно и надо делать, и чего нельзя делать яхаш дола хӀама да из. Из конфликт хиннача метте, если из конфликт тхьовра давление хьоаяь, аьлар я, давление уйлаш мо хьалдолаш хул нах. Из нагахьа санна ши оагӀув конфликт йолаш, негативно из дӀа-хьа къаьста дале, цу сага, цу шин сага, цун гаргарча наха, цун бовзаш, цун новкъосташта чӀоагӀа хала хӀама да из. Цунах фу хул? Цунах цу саго наб эц, цу саго хӀама эц. Цу сага апатия хул, настроени Ӏайош цун, цун давлени уйлу, цхьаккха тайпа сатем бац сага дегӀаца цхьана. То есть цӀий хьадда лелаш да цу сага сатем боацаш. Нагахьа санна из конфликт дикагӀа йолча оагӀорахьа дӀанийсъенна хилча, с точки зрения психологии да хьона из, опять же. Цу саго наб ю, ший оамалца, ший алар хетар, шийна бакъ хетар дӀаала тарлу цо, ший хьаькъал дар, ший хьаькъал долаш саго хьаькъал дар алар деррига хӀама меттадоах цу сага. Цхьаькха да аьнна психологи. Мел из саг, мишта аьнна да вайна, нагахьа санна хьоашалгӀа саг вена вале, моастагӀа хьона вена вале, кхо ди кхо бийса даллалца из моастагӀа дӀа ма ле аьнна дий вайна. Мел саг из хьона негатив яхаш, из эгӀазал яхаш хьона тӀавеча, велле цу сага, йоах. Цу духхьал сага велле, эмоци, мимика даже аз цу сага дӀахьийкхача, кӀезига из саг воасталу аьнна. Цу тхьовра аз ма аллара, хьаькъал долаш вола саг кӀезига юхаваьннав аьнна, цунна из хила эхь дац. Аз велавалара аьнна яхар аз, тӀера-м бац цунна, хӀаьта велавала хала. Цо хоттаденна дар аз гасана. ЭгӀазбаха ба-кх вай берригаш, беций? ХӀанз цо тӀехьа цхьа иштта хьабӀарахьежа гилан, цхьа эгӀазвахар санна хет, хетаций? КӀезига делдина хилча хозагӀа деций, вагӀаш мотти. Хьо мичахьа дӀачувахаш мотти, дӀабӀара мел хьажар. Цхьа иштта чӀоагӀа цхьа аьрдагӀа саг ва са алийта гӀерташ хулий хац, е цхьа бала болаш араваьнна вий хац. Но из цунна эгӀазваха бӀаргагуш йолча баттий, сабаттий саги. ХӀара из бӀарга мел гуш волча сагага цхьа иштта шел вӀаши цхьа дӀаьхьа бекъа лукхаш нах бекъалаций. ХӀара ва ши-шийна цхьацца ши-ший хуле. Машен чу вагӀаш хьо водаш, хьона саг бӀаргавайча эгӀазваха, хет хьо, со бахьаца эгӀазваха водаш ва хьо. А, цхьа ХьажцӀа даха цига болх беш нийслу тхо. Цига хьажол чӀоагӀа хала ма дий из, деций, Мухьаммад? Тайп-тайпара къамаш да цига, тайп-тайпара метташ да. Боккха къахьегам бий из. ЧӀоагӀа къахьегам ба цига, духхьал корзагӀа баьле, уж Ӏарбий дӀа-хьа хьатӀахьакхачал дӀа-хьа дий, вӀаши уж Ӏарбий шоайла уж вӀаши дӀа-хьа тӀаьнашта эттачул тӀехьа цига цхьанне оал: «صل على النبي», аьле. Пайхамара салот дала оал, صلى الله عليه وسلم. «اللهم صل على محمد وسلم». Фуф, аьле, Ӏобоссалу уж. Иштта из хоза хьокхам ба цар, из зийнад аз. Мухьаммад, цу хӀанз аьннача дешах дар аз, эгӀазло йий. Элча волча, عليه الصلاة والسلام, цхьа Ӏарбий вена: «يا رسول الله، أوصني, васкет де сона», аьнна аьлча: «لا تغضب, эгӀаз ма гӀолахь», аьлар йоах. ШозлагӀа «أوصني» аьлча: «لا تغضب». КхозлагӀа «أوصني», «لا تغضب». Кхозза аьлар цо сога, йоах, эгӀаз ма гӀолахь, аьнна. ТӀаккха из чӀоагӀа вар малув аьнна аьлча асхьабашка, иштта ден саго ше Ӏо ца тохар ва-кх аьнна аьлча, вац, аьлар Элчано, عليه الصلاة والسلام, са умматах чӀоагӀа вар малув хой шоана? Ший эгӀазвахача хана из эгӀазло чакхъяккха низ болаш, из эгӀазло чакх ца, из эгӀазло юхатохар ва шоана, аьнна. Тахан дий хьона чӀоагӀа маӀан долаш, кӀоарга маӀан долаш тахан, из психологи бусалба динца теркалъяь я из. ТӀаккха Дала ше аьннад дий: «ادفع بالتي هي أحسن». Хьайна во хьадаьчун духьал дика делахь, йоах Дала. «فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم». Из хьоца моастагӀал хьалеладеш вола саг вий, тхьовра укхо хьатӀавенав яха вола саг вий, уж эмоцеш яхьаш. Хьо цунна велкъаш дий хьона, хьавоасталу из, йоах цо, Дала йоах дий хьона. Хьайна во хьадаь дале, иштта хьайна саг хьатӀавена вале, цунна духьал дика дӀаделахь, йоах. Хьа гаргара, эггара гаргара вола новкъост тара кӀалтӀаргва хьона из, йоах Дала. ТӀаккха из эгӀазло дий хьона юхатохаш дола хӀама да-кх, бусалба динца теркалдаь да из: «تبسمك في وجه أخيك». Хьай вешийна юхь духьал, юхь хьалхашка хьо велкъаш хилар, йоах, садакъа, сагӀа да хьона. ТӀаккха тахан дий хьона сагӀа луш, мел мерза хӀама да из сагӀа далар, мел маьл хулаш хӀама да из, цох рузкъа эшалац хьона, йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, Ӏа сагӀа даларо хьа рузкъа эшадеш дац хьона, кхаъ ба хьога. ТӀаккха из хьо велакъажаро хьа сий эшадеш дац хьона, хьа дегӀ эшадеш дац хьона, хьа психика эшадеш, наоборот, хьо лакхвоаккх цо, хьа хьаькъал тоаду цо, хьа дий хьона уйлаш тоаю цо, хьа дегӀ тоаду цо, наха юкъе юкъмоттиг тоаю цо. Делкъажа, боккъалдар аьлча, хӀанз Ӏа яхача тайпара хийла моттиг нийслу, машен тӀа вагӀаш водаш везача, кхычахьа везача саг дий хьона, сен эгӀазваха ва саг аьнна хеташ. Вайна моллагӀа волча сага нийслу из. Е дунен дий хьона, иштта да, тайп-тайпара дий хьона, наькъаш долаш. Из велакъажар, массанега а дар-кх аз, кӀезига дий хьона, делкъажа хала, хала дале а, сага дий хьона, эгӀазлон духьал эгӀазло ма яккха. ЦӀера цӀи йоаяц яхаш дий хьона, вай дай кица да, цӀеро цӀи йоаю, цо цӀи хи во йоаю. Хьона саг эгӀазваха хьатӀавеча, хьо эгӀазваха юха духьал вахаш цо мишта хул из? Чам бо. ЭгӀаз ца водаш дий, цо эгӀазлон духьал дий хьона, кӀаьдал, велавенна хилар, велакъажа хилар дий хьона, иштта хилча наха юкъе барт моттиг дий хьона, дика тоалургья аьнна хет сона. Нийса да-кх Ӏа яхар, Мухьаммад. ХӀанз вай из эгӀазвахар, наха юкъе йолаш йола харцонаш, е деррига хӀама вай сенна дувц аьлча, хӀанз мехкахошта, вайга хьежачарга ховргдолаш яхаш, зулам яхаш дола хӀамаш вай мехка даржа хилар, валлахӀи, ца хезаш тайпа зуламаш вай даржаш латташ хилар, укх мархий бетта чухь. ТӀаккха мархий бетта чухь белгал ма хулий, моллагӀа долаш дола хӀама, массавар Даьла духьа яхаш, цхьацца хӀама де гӀерташ болаш ба, бохкаш болаш наха юкъе нийслу, тӀаккха эгӀазбахаш нийслу, харцонаш лелаеш нийслу, яппараш еш нийслу, цхьацца наха Ӏоткъаш еш нийслу. ТӀаккха еррига юхаеш йолаш йола бокъонаш, хӀаране бокъо ма йий из юхаеш яр, цхьацца хӀама тӀаволла. Цар хьахулийт-кх из иштта зулам яхаш дола хӀама юхера тӀехьа аьлча. Ӏа фу аргдар цох, Гилани? Аз сайна ховр аргда, Мухьаммад, хӀана, хьай мала ва? Далилгархоши психологаш къамаьл даьчул тӀехьагӀа хала ма хургда сона къамаьл дувца, хӀаьта а сайна могар аргда аз. Со Гилани ва, Паров, Пхьарнаькъан Гилани ва со, замминистра Министерства по национальной политике, внешним связям, печати, информации. Фу аргда аз, хьажал, вайна юкъе хьалха гӀалгӀай къаман юкъе хинна доаца хӀамаш е хатараш юкъе долаш латт, каст-каста, резонансно оал цох. Тахан вай укхаза вӀашагӀкхийтар фуд, вай кхо-виъ саг-м вайл цхьаннахьа Ӏохайша къамаьл даь дӀакъастаргдар, тахан ер къаман республика, ер хало йоландаь, тахан ер дувца даьхкад вай укхаза. Хьалха сиха тха министр ва, Янданаькъан Муслим ва, цунца а дийца, укх чу шун ведущий, шуца дагадена, мишта дувцаргдар вай ер. Вай волим, мича тайпара дийцача, вай цхьан тайпара укхох цхьа моттиге дӀагӀоргдар. ТӀаккха сиха оаха аьлар, психолог хила веза укхаза, хӀана аьлча, хӀанзалца дано фу йоах яхаш ма дувций вай хулаш дола хатараш. ХӀана хулаш да ераш, фуд? Дин лелабархошкара акхар хьааьнначул тӀехьагӀа дино-м яхаргдац, кераста дино тӀехьа яхац, саг вий яхац, сага халахетар дий яхац, бусалба чу хьатӀавета яхац. Психолог йийха вай цудухьа, хӀана аьлча, бусалба ӀаьдалагӀа а, ди Ӏомабаьчул дӀахо укх ийс Ӏилма деций, уж Ӏилмаш хар деза а долаш, даже тӀадилла суннат долаш, важиб долаш. Цудухьа Мадинас дика наха дӀакхийтаргдолаш, из хӀама белгалдаьккхад вай. Вай Ӏодехьача хана Казахстане, 44-й год, шоайла айхьаз ца болаш, шоайла чам болаш, безам болаш, цигара чакх а даьнна, вай санна тӀехьале хьалакхийя дӀабахаб вай дай, айхьаз ца болаш, шоайла ка етташ, шоайла баа ца гӀерташ. Тахан вайна юкъе латташ бола, Ӏа яхача тайпара, цӀимхара вай бӀарахьежа, вай дийладаьнна дац, вай эгӀаздаха да, вай войла лоархӀаме дац. Ай, дӀаваккха дӀа из-м, из-м, из мича ва? Ай, дӀаваккха дӀа из. ХӀанз вайна хьахозаш хӀамаш да-кх. Ай, хьо санна гӀалгӀа со а ва, хьо санна гӀалгӀа со а ва. Иштта дар хьалхагӀа, цхьатарра да вай гӀалгӀай, вай аьлий хиннабац ци даш, вай лай хиннабац вайна юкъе. Тахан хӀана эттад ер, рузкъа бахьанца саг хӀана вув? ЭгӀазваха цхьа ши шай мах боаца хӀама бахьанца саг хӀана вув? ХӀана да ер, мичара доагӀаш да ер, мичахьа соцаргдолаш да ер? Из хӀама тахка аьнна хьагулдаьннад вай, тахан вай из болх укх передачаца соцабергбац. Социологаш, Обществоведаш вӀашагӀкхийтта, объектива хьалхашка доацаш, Ӏохайна, е хӀама техка-техка. Я даже думаю, вай университете цхьанне дипломни болх хургба аьнна, из тема хьакъахьа йолаш. Е вай гӀалгӀай халкъа гӀулакх тахка дезаш да, фад дар, мичара доагӀаш да ер. Хиннар, даьннар вай ер харцахьа да, харцахьа долга хов, мичара овла мичаб укх хӀаман. Из овла хьалаха, из соцабе беза. Тхоай оагӀорахьа хӀанз тха министерствос болх бу, программаш я духовно-нравственное воспитание, е дилил беш бола кегий нах, хӀара школе дӀахьехаш нах ба. Ишколе дувц оаха, тха болх-м бӀаргагуш бац, Ӏаьдала болх бӀаргагуц. Ӏаьдалас дукха болх бу, паччахьа дукха болх бу укх хьакъехьа. БӀаргагуш бац ер, хӀана аьлча, хьаяь Ӏойиллаш деталаш яц ер, станока тӀара хьаеш, ер болх ба, ер идеологически. Тахан вай дувца къамаьл, хӀанз тахан вай дувца къамаьл лоархӀаме дац аьнна хетий, е къамаьл лоархӀаме хургда? Сага, Мадинас сога харц оалийтаргдац, сознание е подсознание, сакхетам ба, цу сакхетама тӀехьа тӀабоагӀаш кхы а цхьа хӀама да, сага, хӀанз терминологи хац сона, аз гӀалгӀай меттала ала. Подсознательно тахан вайна дувцар, массавола, вай мехка вахархой ца хьоже, ах процент хьажа, 10 саг хьажа, дӀахьоже, цхьаннена дӀахозаргда вай дувцар. Ер тахан халахетар долаш, ер хала а долаш, ер хӀамаш вайна юкъе нийслуш дувца вӀашагӀкхийтта, наха дӀахозаргдолаш. Цудухьа, болх хьабар-м цаӀ ма дий, тха министерстваш ба, кхыча министерстваш ба, хӀара из хьалкхувш йола поколени, царца болх беш, лекцеш ешаш, кхыдола хӀама леладу оаха. Из доацаш, сона хьахетаргахьа, тахан дӀакхийташ вола саг ший цӀагӀара хьа ма дуллай деррига хӀама. Во-первых, цӀий болх ба, шура болх ба, бий гӀалгӀаша. Генетика наука хиннайций, из генетика дика ховш хиннаб вай дай. Хьаний шура йиай цун. МалагӀа дай ба цун оалаш хиннад гӀалгӀаша, то есть гӀазкхий меттала аьлча, мы смотрели, какая генетика. ТӀаккха тахан дӀадувцар, дӀакхийтаргдолаш нах ба, любой паччахьалкхе ба уж. Тахан дӀадувцар, дӀакхийташ вола сага цунна Ӏаьдал дезац. Цунна низам хов, цунна низам дега чу доал, цунна цӀий чу да, закон дий из низам. Цунна хов, харцахьа дар, бакъахьа дар, хӀаьта гӀалат вола саг. Тахан кхийташ воаца сага цунна таӀазар лоаттаде деза, Ӏаьдала таӀазар хила деза. Цудухьа сона фу ала ловр? Тахан вай местные органы самоуправления, юртдай, администрацеш, правоохранительные органаш тахан. Тахан диъ ба, хӀара пхезза молла кхайка, тарахьий ба, ламазий ба, деррига цӀагӀа да, ди бувцаш ба, тахан е мудараш хьахул. ТӀаккха тахан со дӀакхийташ веце, сона таӀазар де деза. Хьан де деза? Соответственные органы. Органы исполнительной власти, уж конфликтная ситуацеш массахана кабинете ца багӀаш хьатахка ала деза. Проводить мониторинг. Мониторинг лелае еза юрта юхе. Ха деза там, где назревает эта ситуация. Царца хьатӀабийха, хьаделла фад оаш леладер, ай даькъа нур. Цхьан тайпан нах ма дий шо, дика нах ма дий шо, аьнна, иштта профилактика лелае еза цунна. А вож хатараш рузкъа бахьанца хулаш дола, из телевизор е, технологеш е, интернет е, мел дола хӀама дика, во цу чу долаш да деррига. Дика дезачо дикадар хьалох цу чура, во дезачо водар хьалох. Но харцо лелаеш йола зуламхошца таӀазар хила мара дезац. Паччахь бехке ма чу вайна тахан. Паччахь хьавена хӀара саго фу леладу ховш. Паччахьо политика определять ю, конституци соблюдать ю вайна. ДӀахо паччахьа, председатель правительства, министр вар, Ӏаьдал вай кулг даца саг лела. Цудухьа таӀазар хила деза аьнна хет сона. А дӀахо е хӀама хӀана даьннад укх гӀалгӀай къаман юкъе? Мадина, дӀахо вай болх лела, цхьана лелабергба аьнна хет сона, е болх дӀабахьа лаьрхӀа да тхо. Сиха министрца ер дийцад тхо. Проводить, эрсий меттала аьлча, мониторинг. Чем мы болеем, чем болеет наше ингушское общество? И что может быть, и как предотвратить? Дукха къамаьл дой-кх, аргда аз. Дукха сога хаьттача, цӀагӀара вай, цӀагӀара хьадоагӀа дукха хӀама. Тахан дас-нанас. ДӀа къам, уж во нах ба, уж дӀа во жайна тӀа лаьрхӀаб. Жайна тӀа во санна лаьрхӀаб хац. Фуд хац. Ай, дӀаяха, уж-м нах мичай оал. Тахан хӀара саг, къам, кхыча динах бола нах, уж нах бац яха йиш яц. Тахан из берашта сона сайна хьахезад, из кхы а могӀараш дувцаш, вай лоархӀам лелабе. ТӀаккха кхыча къамаца лоархӀам ца лелабеш хилча, кхыда лелабеш бола нахаца вай лоархӀам лелабеш ца хилча, соответственно, вай юкъера лоархӀам бох вай. Из лоархӀам хьалхагӀбар, из дӀабалар да. Тахан дуккха адам латт маьждиге рузбане хьадена. Къона кагий нах боацача, цигара хьаарабаьлча, дӀахувцабелча санна, машенашта. Культура вождения яха хӀама яц, сабар дац, кхыдар дац. ХӀана да из? Лораш яхаш хезад сона. Щитовидная железа, вот, психолог ма яхий укхаза, каждое поведение человека определяется выбросом гормонов в крови. Адреналина, да, в кровь. Гормоны определяют все поведенческие мотивы человека, так? Резус. Цудухьа цӀагӀара хьадоалаш дола хӀама, вай тахан из бер хьалкхийда, хӀанз са сай дезал шоай Москве дийша гӀай са. ДӀаарабоалаш хьажал, эрсий хургба шоана, кхыбар хургба, кхыбараш хургба, кхыча къаман нах хургба, селий хургба. Вай мононациональни ма дий вай. Именно вай Ӏомадаьрца дувцаш, наьха мотт Ӏомабе хьажалаш, наьха шуга цига ди хувца яхаргдац шоана, цига ца доагӀа хӀама яхаргдац шоана, но шо оаш дӀахьокхий, дӀахьокха обязательно низаца хьокха деза шоана, шоашта шоай грамотность дӀахьокха, шоай кинашка дийшалга хой хайта. Музыкальни тема, кхыдар, кхыдар, шо дийша культурни хулий. ХӀанз вай гӀалгӀай эздел оал. Из международни эздел, гӀалгӀай эздел. ХӀанз дукха ха йоаццаш международни форуме дакъа лаьца цӀавенав со Пятигорске. Иностранцаш бар, немций бар. Из вай гӀалгӀай эздел, международни культура дукха разница йолаш хӀама дац. Цудухьа эггара кертердар цӀагӀара хьадоладала деза, цӀагӀара хьадоладац, уж да-нана уровень йоацаш бале. Из да-нана уровень йоацача ишколаш болх бе беза, Ӏаьдало болх бе беза. Цудухьа деррига дувзаденна да ер вайна, бе доацаш хӀама дац укх мехка, хӀана аьлча вай укх мехках са доаллаш да, укх мехках дакъа доаллаш да. Е мохк, е республика хьае гӀерташ, ийс дийнахьа цу митинге, цӀагӀа даже берашта напагӀа хьачу ца дахьаш цу митинге лаьтта, шоай кӀезига кегегӀа да цига лаьтта, са а тувсаш, е республика йоацаш, укх республикага са а тувсаш, деша дагӀаш студенташ долаш, е гӀалгӀай халкъ гӀулакх мара дага ца доалаш хьадаьхка, тхона кхы а халагӀа да е хӀамаш долаш. Айса хӀанз со къамаьл дийца ваьннав почти из. Нийса ваха безам боацаш вола саг вий, цунца тӀом лелабе беза аьнна хет сона. Из правоохранительни органаш дӀахайта деза. Герзаш харцахьа цӀагӀа леладераш. Тахан юртаца, нахаца, къамаца лоархӀам боацаш лелаш бола нах. Тахан со хьона тӀакхувдий, са мехкаца, юртаца лоархӀам боацаш, сагах шек воацаш, аз сайна лоархӀ дергда нохчашта дай. Машен харцахьа хехкий, тахан сох вӀашаш вац хьо, мехках вӀашаш вац хьо, халкъах вӀашаш вац хьо. ТаӀазар лоаттаде деза кхеташ воацача. Из таӀазар тахан аз дувцар МВД, кхыйола органаш дӀахозаргда аьнна хет сона. ХӀана аьлча, шийна хеттар ловре хьалеладайтаргда аьлча, бакъ дац Ӏаьдал. Ӏаьдал чӀоагӀлургда шоана. Дала мукъалахь. Ӏаьдал чӀоагӀа ца вой, вайна массанена хала хургда укхаза. Но сакхийташ волаш, тахан цӀагӀа воспитани йолаш, дас-нанас фатта ховш, превышение скорости еш лерт лелаш вола. Но цхьаькха да хьаэтта зама я, укх замо хӀаьта ший хӀамаш хьалхадоах вайна. Молодёжаш динийча цихана дӀа лирика яха хӀамаш я. Цар поведени шоаш фу леладу ца ховш, уж ба. Из да вайна доккха хатар юкъе денна. Цудухьа, фу аргда аз, хӀара ший-ший волча моттиге, тха министерство или тха министерство, оаха тхоай болх лелабе ба. Министерство спорта ший болх ба. Ӏаьдал е ди лелабархой, акхар шоаш болх бергба, акхар ден бусса болх хургба. Дала дикадар хилда вай. Амин. Амин. Я Расул. Дала вай къаман барт цхьа болба. Амин. Из Дала кхы хатар юкъера дӀадолда вайна. Хьабена беза мархий бутт ба. Берригаш къинтӀера болаш, дикача оагӀорахьа шоаш тоабал гӀерташ дӀабаха безаш, тӀа Дала тӀадилла декхар да. А е хьаэтта хӀама, Даьлагара дех аз, ер тӀеххьара хинна хилда аьнна, е ирча хӀамаш. Амин. Но царна дӀадухьал даккха дезар, царна дӀадухьал баккха безар. ТӀом ба цар, тахан уж нах цхьан сага тӀакхайда бац, уж деррига къаман тӀакхайдаб уж. Сона тӀакхайдаб, сона новкъа да из. Ший-ший мах боаца хӀаман дӀачуваха саг вер, рузкъа бахьанца. ХӀана аьлча, косвенно кхоана вайна арт хьакхоачаргба уж зуламхой. Нагахьа санна сакхетамца кхеташ воаца саг, цунна кхерамзлица мара юхасоцалургвац. Мехкахой, тахан тха вӀашагӀкхетача оаха дийцар дар зулам яхаш дола хӀама, зулам даржара бахьанаш, зулам вай мехка къаьстта мархий бетта чу хӀана даржаш аьнна, иштта из дувца аьнна вӀашагӀкхетар тха укхаза массанена новкъа да, бакъдар аьлча. МоллагӀа долаш да, хьанийсденна долаш да хатар хӀаранена новкъа хулаш да, тӀаккха укхаза багӀача наха геттара новкъа хинначоа хьабелгалдаьккхар оаха шоаш из дувцачоа. ТӀаккха фу ала ловра аьлча, хӀара волаш вола саг лораволаш бакъахьа вар-кх вай, масса волаш вола сага ха дезар-кх шийгара зулам хьадала йиш йолаш волга, тахан маьрша волаш, из лелаш вале, цунна хьадагадехача, цу сахьате хьадала йиш йолаш да зулам моллагӀа волаш вола сагагара. ВаллахӀи, бахьан деце цунна зулам хьадала шийгара. Дала шоай дикача хӀаман тӀа нийсдолда вай, Дала беркат долда вай лелача мархий бетта, Дала беркате болаш дӀачакхбоахалба вайна. Амин. Амин.